Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вежарий, йижарий. Далахь, тахана вай нохчашкахь долу хьал, хӀокху арахь болу нохчий, цӀахь берш, долуш долу хьал, хилларш. ХӀинца дерш шадерш дийцина вер вац. Вай хӀун бахьа, хӀун дийцахь а, цхьана хорша дийзина, цхьана некъа дойла дац нохчийн къам. ТӀаккха, масала, и вайн лулахо, вайн гергара стаг, и муьжги ван веана дуьйна хьуна, вайн Нохчийчу ваьллачхьана дуьйна, цо ког биллачхьана дуьйна, таханле де кхаччалц сацар 300 шо хан ю. Оцу муьжгичо вайн нохчийн къомаца лелош дерш, масала, паччахь волчу заман чохь хилларш, лелларш дуьйцуш, иштта дуьйна хьуна дагалецамашкахь хаьа вайна, тӀаккха тӀемаш а хилла, баларш а хилла. Даимна къизалла гойтуш оцу Россин Ӏедало вайн нохчашца ярташ ягош. ХӀинца вайн аларх баккхийчара, оцу вайн лаххьа аренца экъан тӀехь йолчу яртех ягоза ярт, оцу муьжгаша, оцеран эскарша ягоза юьту я ма яц. Цхьаерг шозза ягош, кхузза ягош, алара цара. Ялташ, ялташ хӀаллакдора цара, алара цара. Дагадора ялташ. Ялти тӀе кхойдар ма вац. Зиммалла а дуьйна хьуна Делах кхоьруш волчун муххале а, ткъа зиммалла шен кийрахь дуьйна хьуна хӀун оцунах къинхетам, кхидерг дикалла йолуш волу керста велахь, мила велахь, ялташ тӀе кхойдар ма вацара. Ярташ, ялташ дагош вайн махкара, вайн нохчашца тӀемаш бечу заманчохь. Уггаре вайн тоьлла кӀентий, мехкарий дӀабахна вай. Паччахь волчу заманчохь хилла ду уьш. Масала, и паччахь воха а веш, юха дуьйна совет Ӏедал тӀедогӀу хан, иза юьйцуш хезна вайна. И гинаршца дуьйна хьуна, и болх, и Ӏайшинчаьрца дуьйна хьуна, дистхиларш а хилла вайн, уьш гина вайн. Массо а вийначул тӀаьхьа вайн, 1917-гӀа шарахь хилла, масала, Москва чу Ӏачу Петарбухехь и революци олу цара, и карчам. ТӀаккха цара хьакхайкхийнарш а, дукха чӀогӀа дог оьцуш ма хилла дуьйна хьуна, къаьмнашка дӀакхайкхийначаьршка, шаьш иштта Ӏедал хир ду шаьш, нийсо еш хир ду шаьш, шайн дин луло бакъо хир ю шун, вайн шайн мехкан дай хир ду шу, шайн дуьйна хьуна шариӀатца дуьйна хьуна шайн хӀума къасто йиш хир ю шун бохуш дуй, оцу тайпана дуьйна хьуна кхайкхамаш а беш, Ленин, и дуьйна хьуна, и большевикаш, тӀаккха Петарбухехь и паччахь а вохош, цара хӀоттийна долу совет Ӏедал. Оцу совет Ӏедало вайна тӀехь лелийнарг, оцу 8 шарахь герга, уьш дийцина ца валлал къемат де ду иза. ТӀаккха хийла кӀант, вайн эвлаяаш хьийзош, вайн дика нах хьийзош, тӀаьхьаранна цара вайна тӀехь динарг хӀун ду? Вуьйриг вийначул тӀаьхьа, чувуллург чувоьллинчул тӀаьхьа, боьдуш тӀом болуш, тӀам тӀехь 20 эзар сов нохчий болуш, цӀахь бисина зударий а, баккхий нах, чолханаш а болуш, 1944-чу шарахь вайн махках дахар, махках даьхча дӀадуьгуш, юха дӀакхаьчча цигахь 13 шарахь вайн къомо лелийнарг, дуьххьалера ши шо аларх, мацаллий а, цамгарший дайина, дан хӀума доцуш, дан амал доцуш, кхо дакъа дича, ах сов дӀа ма, адам дӀа ма делира цигахь, мацалло, цамгаро дӀа ма дигира аларх вайн дайшка. ТӀаккха аларх цара, сан ерригаш хезна ву со иза, жима хан дӀаяьлла а ву со. Цигахь дуьйна ладегӀна ас цаьрга. ЦӀа доьрзучу заманчохь 12 шо хан йолуш ву со. Иза баккхийчара, оцу зударша вайн, вайн наноша, вайн дайша аларх, бӀаьргех хиш оьхуш. Иштта жимониг чуваьлча, жимониг хилча, кегийчаьрга: аша нагахь санна хӀокху ямарта хӀокху жоьлдийн Ӏедало хӀокху нохчийн къоман тӀехь бехк-гуьнахь доцуш лелийнарг, тӀаккха воккханиг а ца къастош, чолхверг а ца къастош, хӀокху дуьйна мацаллий, цамгарший вай кхузахь дойуш, хийрачу махка охьа а кхийсина, сийла дукха безаш дай махках а даьхна. ХӀокху тайпана вайна тӀехь лелийна йолу харцо аша йисъяхь, и йисйина шайн дуьхьал шу дахь, шаьш къинтӀера довр дац аларх вайн дайша, вайн наноша. Иштта и совет Ӏедал, Делах даьлла долу жоьлдийн Ӏедал доха а дохуш, юха дуьйна хӀара демократ Ӏедал Ельцин коьртехь а волуш, иштта хӀинца гуттар а дуьйна хьуна, дукха чӀогӀа дуьйна хьуна, нийсо а хир ю, демократи хир ю, тӀаккха иштта эсте дирзина а ду шаьш. Иштта шайга эцначул догӀуш, маршо а, паргӀато а хьа а эца бохуш, и къамел а деш, шайн гӀора доцчу заман чохь, шаьш гӀийр долчу заман чохь и тайпа къамелаш а деш, карчам оцу Москвахь цигахь хуьлучу заман чохь, юха цул тӀаьхьа иштта къаьсттина вайн нохчийн къоман тӀехь къизаллаш лелош хьакхаьчна вай таханлерчу дийне. Ши тӀом а бина вайца оцу Россино. ХӀинца а чохь дерг вайна гуш ду. Цара зачистка аларх, цара зачисткаш еш ярташкахь, семахьашкахь, кхечанхьа нахана тӀехь бехк-гуьнахь а доцуш болчу нахана тӀехь дуьйна цара лелийнарш. 300 эзар сов хир ву уьш, 300 эзар сов воккханиг, стаг верг, зуда ерг, кегий бераш, 42 эзар олу, хилам хин сов хир ду уьш, оцу тайпана бераш ду уьш. ТӀаккха иштта вайна тӀехь лелийна йолу къизалла, геноцид олу цунах дуьйна гӀазкхийн матте даьккхича. Иштта уьш йисйина вай, нохчийн кийрахь дог долуш волчо уьш йисйина, эца гӀора долчу меттехь оцу белхах чӀир ца оьцуш вай Ӏийча, сайна хетарг бац. ЦӀийли цӀена иман беркат хир ма дац вайна, цӀели цӀа дуьйна йохкам хир ма бац вайна. Я вайн дуьненна дӀа долчу къаьмнашна хьалха, оцу вайн дӀабахана болчу яхь йолчу кӀенташ, оцу мехкаша яхийтина йолу сий долуш йолу цӀе, и йойур ма ю вай. Яйна тӀаьхье хир ма ю вайх. Кхин цхьа хӀума ду, хӀума хьекъалца лело деза. Даим тӀом бина а дойр дац, и мостагӀ вай мазуьттаза сов ву. Уьш дийцина ца валал дукха ду. Хьекъал хила деза, тӀаккха Ӏилма хила деза, кхетам хила беза. ХӀинца хӀокху арахь СайтӀими бохуш ву Ибрагимов. Иза ас ца вийцча шуна вевзаш ву. ТӀаккха Ахьмад бохуш ву Закаев, цхьаьна бу уьш дуьйна хьуна. ТӀаккха оцу правительстве юкъахь ву и СайтӀами. ТӀаккха хьаста тохка, эцу метте дуьйна хьуна, Брюсселехь дуьйна хьуна, оцу СайтӀамис дуьйна хьуна къахьоьгуш дукха хан ю, вайна тӀехь лелийна йолу къизалла, иза дуьйна хьуна ца йита. И къастае бохуш, хӀокху дуьненна тӀехь долчу низаман тӀе а тийжаш, хӀокху дуьненан юкъаралле дуьйна хьуна цо къахьоьгуш дуьйна цига кехаташ яздеш дукха хан ю. Цунна хаза нехан санна цатемаш а хилла, тӀаккха теш-бехкаш бина, тӀаккха мостагӀчунна везаш а вац. ТӀаккха иштта цига кехаташ чуделлера оцу Брюссель, Совет Европе. ХӀара къастаде аьлла, 200 сов кехат дара уьш, массо а тоьшаллаш а долуш, вайна тӀехь йина йолу геноцид олу, масала, гӀазкхийн маттахь, вайна тӀехь лелийна йолу къизалла харцонаш къастае, бехке делахь, тхо бехке ду ала, бехке белахь дуьйна хьуна, и дуьйна хьуна и Россия, оцуьнан куьйгалхой уьш бехке бу ала, чуделла долу кехаташ, тахана а бакъдерг аьлча, меттахь деш доцуш лаьтташ ду. ТӀаккха уьш чулучу заман чохь цунах оцу сохьтана сиха воккха хир ду, уьш дӀа а долур ду бохург иза-м дацара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, дуьххьара вайн нохчийн оцу муьжгашца вай тасаделлачхьана дуьйна дӀа, дуьненан юкъара низаман тӀе а туьйсуш, дуьххьара чуделла кехаташ ду уьш дуьйна хьуна. ТӀаккха цхьана дийнахь нисделла ца хуьлу хӀума. ХӀинца хӀокху йолхалгӀачу тӀебогӀуш беттан августехь, иштта и СайтӀами, цуьнца накъостий, иштта дуьйна хьуна, гӀаш, пеший марш олу цунах, тӀаккха иштта дуьйна хьуна оцу Женеве, оцу ООН цхьа дакъа ду цигахь, оцу чу. Аша хӀун до? Оха чуделла кехаташ дуьйна хьуна, оха шоьга бакъо къастае ма боху, бакъо къасто, харцо къасто дехар а ма дара шу. И къаста ву е алий, оха чуделла долу кехаташ меттах даха аьлла, цига и гӀаш боларехь некъ бан нигат дина, оцу тӀехь сецна кечамаш а бина дуьйна хьуна, хӀинца йолхалгӀачохь, августехь, Брюсселехь дуьйна хьуна, Совет Европе хьалха, иштта дуьйна хьуна йоккха митинг еш, тӀаккха цул тӀаьхьа цхьана баттахь герга гӀаш оцу Женеве и марш йийр йолуш, сацам бу чекхбаьлла. Оцу хьокъехь иштта дуьйна хьуна, селхана томар дуьйна хьуна, хӀара къанойх кхеташо, оцу компьютер ванца скайп-конференци эр ду-кх цунна, и йира оха. ТӀаккха СайтӀамис арабаьккхина болчу некъах хетарг а олуш, тӀаккха цигахь накъосталла хуьлу агӀо вайн ницкъахочуьнга иза яр дуьйна хьуна муха нислур дара те олуш, дистхиларш хилира тхан. ТӀаккха дистхиларш хилчи, иштта дӀахаийта деза нохчийн къоме аьлла, тахана тхан цигахь хилла болу болх и шуна дӀабовзийта боццу, тахана и вистхилар иштта ду сан. ТӀаккха оха хӀун дина хьуна аьлчи, Оцу тхан кхеташоно хаза нехан санна, оцу СайӀтемис, оцу Ахьмада беш болу болх, иза хаза нехан санна оьшуш хилар, хьекъалца хилар, тӀаккха цунах дуьйхьа хьуна, вайга Дала бахьанаш леладе боху, хилийтар шегахь ду боху Дала. ТӀаккха и бахьанаш чӀогӀа вайна оьшуш, нийса хилар къобалдеш, иштта иза дуьйхьа хьуна тӀеийцира оцу кхеташоно. ТӀаккха иштта оцу кхеташоно шен ницкъ кхочу барамехь шайгахь долуш долчу гӀоранца, аьттонца делахь, ваха ваца делахь дуьйхьа хьуна, оцу метта накъостий хир ду аьлла, и сацам тӀеийцира. ТӀаккха уггаре коьртаниг тхан хилларг хӀун дара хьуна аьлча, хӀокху арахьа болчу нохчашка, массо а пачхьалкхаш ду вай. Вайн къомо болх бу-кх, оцу СайӀтемис дуьйхьа хьуна, иза коьртехь волуш ю и марш, оцу СайӀтемис дуьйхьа хьуна арабаьккхинарг. Нагахь санна вай нохчий а делахь, нохчийн кийрахь дог долуш волу нохчий юьстах Ӏан йиш йолуш некъ бац иза, вайн къомо болх бу иза, вайн къомо некъ бу иза. ТӀаккха чекхволуш, уггаре коьрта шоьга ала лиънарг, и ала Ӏалашо йолуш метте охьахиъна со шоьга къамел дан. Вежаршка, йижаршка боху-кх. Оцу 6-чу августехь, оцу метте Европарламент хьалха дуккха а вай хилча, иза хаза нехан санна юьхькӀам болуш хир ду, циге даьхкар, тӀаккха оцу СайӀтемехьара беш болчу оцу балхана дуьйхьа хьуна накъостий хилар, соьмца делахь, кхидолчуьнца и дехар дош, и кхайкхам бу-кх сан. Оцу веза хинна волчу Дала СайӀтемехьара арабаьккхина болчу оцу некъан Дала тӀаьхье беркате а йойла, харц луьйриг эша а войла, бакъ луьйриг тола а войла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.